maður er ljósi. Smá. Þú er kannski bara strax orðin og fýtt fyrir mig. Gamla góða trygga vinið þín. Smá. Já, já, það var svo sem auðvitað. Svona ferði þetta allt saman. Það er engu að treysta í þessum skrambans heimi. Nei. Nei. Já, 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 það er að gera hugsa bara sjálfan sinn. Taka ekki tillit til annað. Listina sækjum vinnu. Listina sækjum vinnu? Enginn er svo vitlaus að láta sér dett í hug að sækjum vinnu án þess að hafa æft sig í að fara í atvinnuviðtal. Í atvinnuviðtalni ganga menn fram fyrir forstjóran og útskýri af hverju þeir eru sérlega hæfir í viðkomandi starf góðan daginn. Til hamingju, Skúli. Hva? Með hva? Þú hefur verið valinn úr stórum hópi umsækjenda til að aðstofa mig, spæla, við að þjálfa sjálfa mig í atvinnuviðtali. Hva? Þetta heim? Slaka þá. Þú ert ekki valinn út af neinni sérstakri ástæðu. Jú. Bara fyrst og fremst valinn af því að þú ert í svoleiðis búning. Ættileg. Já, þú þarft ekkert að gera. Nei. Þú þarft bara að vera forstjórnleg. Já. Virðuleg. Já. Traustvekjandi, ábyrðafullur, föðulegur, móðulegur, barnalegur, nei, getur þetta allt? Já, já. Allt í leið. Allt í leið. Farðu nú þarna og vertu svona forstjóri og aðal trappari og svo leis og svo hefur þú svona bók, þar sem hún sér hvaða dagur er og hvort þú sért upptekinn og svo leis og svo banka ég á hurðina hjá þér, þá segir þú kom inn og þá kem ég til þín í atvinnu þetta. Allt í leið! Allt í leið! Carpe diem! Bank, bank, bank! Kom inn! Já, kom það inn? Alls ekki nógu virði. Ekki? Nei, það er bara eitthvað virði. Hvað? Það vantar eitthvað. Það er... Hvað, ég veit. Son! Nú ertu eins og hvaða forstjóri sem vera skal. Allt í lög. Hvað gerir svona aðal trampara rampari? Já, hann náttúrulega ræður hverju vinna í fyrirtækinu hans. Og ef hún líst vel á einhvern, þá segir hann bara þú ert ráðinn og þá getur sjá hinn saminn byrja að vinna. En ef hún er líst illa á einhvern, þá segir hann bara þú ert rekinn. Þú ert rekinn! Getur ekki bara sagt þetta svona strax? Þetta er mjög alvarleg setning. Getur ekki bara puðrað henni svona út í loftið framan í hvern sem er? Það er ekki víst að allir séu jafn öryggi með sig og ég. Og auk þess þá getur engin verið rekinn fyrr en hann er ráðinn. Það sjá það allir. Allt í leið. Allt í leið. Já. Bank, bank, bank. Kom inn. Já, góðan daginn. Góðan daginn. Ég heiti Spæl og ég kem hérna blákaldur utan að götunni til að sækjum vinnu. Já, mútu ráðinn. Já, þetta, jöppi, ég vissi að ég... Skúli, þetta er kolvitlaust. Þú getur bara ekki sagt þú ert ráðinn að þú þekkir. Þú er að vera miklu strángari. Spurja mig hvort ég kunni eitthvað neittsamlegt. Svo á ég að segja, annars er ekkert að marka þetta, annars veit ég ekkert á hvaða sögum ég er hæfur og hvað er ekki. Sem ómissandi starfsmaður. Allt í leið. Allt í leið. Strángu. Já. Bank, bank, bank. Kom inn. Skúli. Ég veit það ekki. Já, ég
heiti hérna. Ég heiti Spæli, Spæli, já, alveg rétt, ég heiti Spæli. Og ég er bara að sækja um smá þínu vinnu. Það er ómögulegt. Af hverju? Ég veit það ekki, fyrst að skónum. Já. Það er 10. júní, klukkan næstum orðin. Já, alveg rétt. Kannt eitthvað? Já, eins og ég get þetta. Hestaðu 5 ósynlegu boltum í einu. Nýstur einn. Skrumpas, æ. Þetta er allt sem er alveg ómögulegt. Já, en þetta er svindl, þú truflaði mig. Halló, ég er ekki við. Já, en. Fæ ég starfið? Ég veit það ekki! Nei, allveg. Já, alveg rétt. Kannt eitthvað nipsalegt? Ert þú til dæmis voðalega góður við Skúla Trúð? Ha, ég myndi segja... Já, þú voru að muna að gefa honum Álfskúla svona nammi. Já. Voru þið ekki rosalega gott svona gúmmi? Ha? Hvað ertu með í vösunum? Eitthvað nipsalegt? Nei. Til dæmis gúmmi? Nei, ekki neitt, ég er bara... Gleimt öllu heima, ég... Þetta er allt sem er alveg ómöguleg. Já. Halló, ég er ekki við. Nei, já, allt til. Fæ ég... Nú skulum við láta þér leik eitthvað nipsalegt. Lektu mann sem er að sópa götu sem er öll klístir út í tyggjó eftir brjálaða úlinga. Lekti unga koni í sturt. Já. Heyrðu. Lekti mann sem er hlaupa átt í strætó með 2 kúlur í ísa. Sýtt hár. Svo hringir DSM síminn hans. Já, halló, æ. Hundur og býtur hann í rassinn! Á! Segðu mér, er þetta allt saman nauðsynlegt til að fá svona skrifstofumannastarf? Nei, það skemmir bara fyrir!